Khulumkha joto Tiprasano, kwdwkmani pore teisa video khaimani, ang khaimaya kwdwkma wng tongha, je last September ending de October o khaimani, boni pore khaijaya nijeni samung tei kwbangma chikon chikon wngwi video khaimanliya. Tabuk para phaijak, ani family bo kisa issue wngmani baba haya wngwi boni pore video khaimanliya. So, aphano tabuk se hinkhe teisa twlwk twlwk khailai phinai, teisa kwrwnglai phinai. Tini naidi ang boro jaga phaijak. Tampara se khamo? Lokai, Lokai. Hinkhe bo khe bon para. Sisini bai ko. Bon para. Chwng rasini no ang bai kukha hi. Tini yang thang phai nai phaimani. Improve wngkha kwbangma no. Aphano doctor sajak tongo. Time nanai boni hamani twlwk twlwk hanai hi. Hwnkhe so haimani improve tong hai kisa kolok bunuk le. Kisa kolok bunuk le. Legra hi. Tabok hwnkhe no le hai wngkha. Hi. Pura hai hi o khe daga le hi oroni daga lai. So bo slowly slowly hopefully khairok se kanai. Hopefully 1 year rok tei 1.5 year rok hwnkhe no recover wngnai hinwi chongo. Tongo hi, yang khe nung le hi, Rasini ni boni nai. Oh, basui. Hello, basui. Hi. Ya. Sari kaham. Sari kaham. Chubai simana laigra sinai. Hambai, belai ni rangna. Hambai. Hambai, chwngbo hambai. Ma tong thung jug jug. Hambai. Kaitorni asirwad norok chubamani bisingtwi borok kaham kwrwng khe sok phaikha. Norokno nuk tong ta YouTube o TV o. Saimanya phano jati gosti. Hambai. Hambai, hambai, belai khe hambai. Chwng hi well wisher le khoroksa khoroknwi le kaham hwnmani bwkha tongthok aswk bai phano. Chwngno to tei se kwbwi twma honai kaham samung khaibo haya samung hai khe wngjakma hai khe bo wngjak bai ba. Hinkhe haphano bwkha tongthogo, omo tahai rok khe malai phaiwi nije je chubamani borok rok bai phai di dada hinwi ringjagwi phai manai phaila hwnkhe. Dipok sai khwnagra di, bahai wngkuk tong tabok. Tabok de. Rasini. Ta kisa chole kuk tongo ta, hapa horo rogo kau. Mo aswk kwchang hasok ya khona ta, boni bagwi se. Kaka khota bo. Kaka khota. Follow up bo phoro si wngkha mo? Tei waisa ma thang phinai? 14 tarik February. February 14 tarik o na? Valentine Day si ble. So, joto muito poya ja Valentine Day o no tei waisa Rasini follow up mane tei waisa thangwi ma phunuk phinai ta. Normal de. Pura, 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 pura puri asoya khoba. Tei yang bron para rok bo phunuknai kisa. Mukha Lokai para. Tak to thung sak phunuk manliya. Yang kheto tongo, naithothok pahar. Nobar si, si singnai ka boyar. Yang kheto, yang kheto. Oh, twisa, twisa sai tong bole, twma twisa bo. Chaklok twisa. Oh. Oh, oh. Wansa rok. Oh, omono Koloi. Wanjwi kok bai hinkhe ta? Koloi bari hinkhe ba? Wanjwi kok bai hinkhe bole bari ba? Ko. Oh, agi phro? Chini borok ma wngkha? Jampui elaka o hinkhe wansa kwrwi kha, ekdom chini borok. Oh, oh. Lama o pitch line bai salai sidi. Lama ko pitch ko mung kwrwi kha ni, thai ni cycle o gra gra ma pong bai. Tabok ba yang chini amchai bo se MLA sana phaini bile tabok. Chini MLA Sir Biswajit. Bo belai bwkha kaha. Chwng Rasini phoro bo sir bai kok salai lakha. Aphuru bo belai. Borok phailai lakha aphuru. Oh, phai nok phai hana. Norokno help khai di sanai sa hau ta. Chwng borok ni chwrai khabai sai maya wngnai. Siya wngnai. Borokno help khai di sanai sa hau ta. Sir bai bo kok salai lakha. Bon bo mungkhe tama bo? Dehan. Dehan, chubai na laiger do Dehan. Dehan. He, nono bo do buino phunukha Dehan chwla naithokma. Hairstyle bo ojoi hai khe khaijak kho. Mwnwi tong ha. Tabuk thwi bachao. Nwng taro thwi bacha? Ha? Tak thwi bachao. Diporo tamwi bai mai chakha ba? Alu bai. Tei le. Sari le ta hoi chanai ba? A na bo thango baba. Baba. Oh, a nan thango baba. Daily de a hindi jatmo bo. 2 bosor 3 mas kaha. Oh. Doi. Sijat khe achaimani hwnkhe ba doi hwnmaliya yakung yarok norok wngkha. Oh, oh, oh. Wngnai ka, wngnai ka, twlwk twlwk improve wngnai ka. Swba Rasini no de. Hai phano Rasini omo kaisa kok hwnkhe ta English bai hwnkhe fighter hwngo ta. Mane bulainai se bo. Aswk mane kwrak khe bo, bo hai khe kwrak khe tongmanai kwrwi chwrai o. Bo belai kha logwi no kwpalo tongkho ba. Hai khe no. Horo ama bo thongga o na hi thanglai la khe bai no saichung kwlang thang bus kotor bai khe tonglai se rokoi thuni tong phuru se. Se kwrwi kha na pai lai se di. Ni busuk kwrwi kha khanai ha thang khe. Ha khe tini twlang thang khe awi twlang lai sini khe oro chwng glang ma ai lai. Khe awi toi phelai sinai hoi chamai jek thumui kisa to le kong oro tonglai gra sinai de khe tonglai liya. Apu khe hijri twlang lai sinai ama khe pa thike tei tei khe thang thung toi phelai la. Oh, Bangalore ha khe thang lai ta. Bwsa hai chole kupi hwnkhe ba chamai jek thung. Suri roi phinai twlang thang ha ta. Ka hai chole koro wai thang lai se lai phika. Ka teisa rangchak digi lai se lai phika. Ayang kisa chole ku. Suri mani. Suri roi mani. Ke chole ku ta koli no suri roi mani ne. Aro thangkha khe ha o, khe bui biri nungjak rok, chok nungjak rok khe ha o hi. No esra o khe suri roi jak phike kisa bwkha thanda khe. Kahama khe chole wi kwk kwk puya khe toi phike nok sok phike hai ching phi. Oh, oh, oh. Boni, boni omo se. Boni ta, boni doctor bai je samani, jodi suppose treatment ta puila bo chengphuru, aphuru ni simi diagnose kaham khe khaijak la hwnkhe bo aswk kosto wngya khamu ta. Aswk boni tabok, tabok hwnkhe no ekdom critical o se. Mane last ending o se borok ta sogwi o. Jodi tei 15 din, tei 15 din rang arrange khainai pha tongo hwnkhe ma rwgya wngkhamu bono se. Aro chasi hai bwkha khawi ma ma tong. Doctor bai chwng first o thanglai phuru is kutukjak lai su. Tabok tani toi phai he. Tumani ka ka hwngo, acha akol kaham se ka hwnkhe chwng khel khaya buma chwng tumani ka ta agila akol kaham ka hwn kutuk kutuk lai ta. Phaina phaidi duita tinta ro bagwi ang haikhe glang glang bo. Hasok thanai haphano bokhorok jo normal child borokni hayung soyang ni hata kisa kisa le mane kisa kothok kuk khe tongnai sao ta. 4 years rok pura nangnai sao ta. Hwnkhe bono tabok, tabok, tabok hwnkhe no tei waisa follow up tani khaini nang hwnkhe no boni iya diging ni je operation khaijakmani iya diging hwnkhe no normal wng tongha iya diging. Hwnkhe aphano iya diging hwnkhe no iya kuchuk khe line wng tongha ta iya diging hwnkhe no wngya kho. Hwnkhe boni bai tei waisa jekha ma thangna. Hwnkhe bokhorok ni yang side tak bekereng si miliya wng tongha boni kwlai tongo. Haphano tabok hai chwrai o khe no jodi khairwk la hwnkhe daiti wng pai o do chwrai rok no bekereng rok swnajak ya de ba daiti no chwrai phuru yak bai mani rok khe daiti ha o. Bo hai ta boni tak phano khairwk la hwnkhe wng follow up jekpha ma thangnai oro jaga thang ma tlang phina. Juga laisok se tongma ha ta rang rok. Tabok sir horo horo kakho. Oh. Aichu ro waisa usu kamal mungsang ya. Bo chwng ai o omo ba. Thulai maliya. Borok hwnkhe nwng o kasani kawi thunai ba. Hwnkhe borok khe thulai tongma o. Hwnkhe oi bas khajak ba hai hwnkhe thumaliyo. Kohoi rohor di. Bui hwnkhe chini borok hwnkhe o jati ni tisai ma ta. Bo phro thwi sinai hai ro hin hona. Chwng ya ka ani hajwk da. Chwrai chwng. Tamo se kala ta khe jole jak sola na ta, ta ka di ma hin hwnkhe o. Hin bwkha ma kwchang ta. Kohai ro nai hai ro khe khuk pe lai ya ko kwnwi nai. Ta se ma kalang bo. Yang hwnkhe omoni bon baba di pon baba dengla. O do chubai na lai gra. Yong dio kwlai sinai, kaka de kwlai lai sinai. Hapan chubai na lai gra sinai. Chubai na lai gra sinai. Mokol. Hei, hei. Mokol bo nuk de, nwng nuk ma hai khe ma tong. Nuk ya. Kisa kisa nuk ya na ta. Tuluk tuluk wngnai phai sao. Tuluk tuluk wngnai. Hapan follow up jek pha ma thangnai. Dipok, jek pha ma thang phinai. Mane tabok khe, tabok to boni rugi no to khibi rohol hamle. Hapan thung pore fully structure phai phimani, mane thikna wng phimani. Tei ta mokol ni issue wng to hamle. Boni bagwi bo ma nai phini kota. Bahai khe improve wngnai. Pili le khe nuk na ta aswk kotorma aswk bo control khai maliya. Kaham khe nuk ya omo wngo boni se chole kho. Do chole kho toma bo boni brain no mungsa effect aswk wngya kho. Jodi wngla hang khe brain no thwi rok pha kwlai la hang khe boni yak yathek paralyze wng pai khamu. Chol maya wng khamu ta. Hinkhe aphano brain no thwi rok nang ya kho. Haini bagwi no mane bo mungsa wng ya kho ta brain no kaham kho. Uyang mokol tight rok ni bagwi mokol rok nuk ya wng tong khana ka. Kisa le nuk khana. Nugo kisa kisa nugo. Aswk control khai maliya ta, aswk kotorma ni aswk. Oh, nuk na hai bo thung. Hanai, hanai. Pola tei waisa thangla hang khe no. Wng bo na. So, tabok chwngbo hor thuk hamba, chwngbo hachalma lama thanai ba. Aswk nwng raha kha khaio, tei waisa rasini, mane normal wng phinai, normal wng tongha tabok, haiphano still fully, je normal child. Bo hai wng soya kho ba. Hinkhe kha khaio nirok bo borok tabok tei waisa follow up, boni bagwi kisa misa chubanai hi borokno. Tei kha khaio, rasini hamwi painai. Hambai jotono.